e bari ala kondreman wan respeki odi tapu a woensdag neti disi fu 20 december 2023. Disi na wan nyun aflevering fu STVS Nyunsu. Èn grantangi fu di yu o teki yu ten luku a nyunsu aflevering disi. Tide Desi Bouterse nanga feifi tra verdachte kisi fu yere a definitief oordeel na ini a 8 december proces fu Hof van Justitie. A eis fu a Openbaar Ministerie ben de 20 jaar tegen a hoofdverdachte Desi Bouterse. Èn a Hof gi Masra Bouterse a 20 jaar strafu disi. Den tra verdachte kisi 15 yari. Ini a zaak disi e go abra den verdachte Desi Bouterse, Benny Brondenstein, Ernst Jeffrey, Stefanus Dendu nanga Iwan Dijksteel. Èn den mus ben go fesi a rechter fu arki a strafu nanga a eindoordeel. Baka 16 yari dan uiteindelijk wan eindoordeel kon na ini a zaak disi. Baka di Masra Bouterse ben kisi tu leisi 20 yari strafu, maar a ben mag zet den rechtsmiddelen in fu ben kan suku owktu en leti neki verdachte. Baka a zitting, dan den nabestaanden ben gi den mening èn den feni taki dati den breiti nanga a oordeel san a rechter spreek uit. A rechter no ben gelast directe aanhouding, omdati a feni taki a pistori disi no ben de fanowdu. Èn wan tra sani san rechter ben tyari kon owktu na fesi na dati a verdediging fu Masra Bouterse, dati na meneer Kanhai, ben feni taki of ben draag argumenten aan dati den 15 slachtoffers san kon lasi libi ben de bezig fu seti wan tegencoup tegen a toenmalige regime. Èn volgens a rechter den pistori disi no ben de tapu waarheid. Den nabestaanden èn owktu den raadsleden ben taki dati nanga a uitspraak disi a rechtsstaat fu wi kondre e libi. Èn den breiti dati a spraakmakende rechtszaak disi wan einde kon na ini a pistori disi. Èn baka di a rechter du en vonnis, dan a politiek partij NDP pe Masra Bouterse na a voorzitter ben gi wan verklaring. Èn owktu den taki dati den e go stuka a tori disi èn den e roep op fu a rust nanga a vrede kan de na ini a kondre. Èn den e focus go miti a verkiezing. Owktu ini wan regeringsverklaring wi president Chandrikapersad Santokhi taki dati a regering teki nota fu a vonnis fu a rechterlijke macht èn a e kari a heri libimakandra op fu respecteer a uitspraak èn owktu fu den hori a orde, a rust nanga a veiligheid na ini wi lobi kondre Sranan. Baka di a regering Santokhi-Brunswijk teki a frantwortu fu drai a kondre, dan Masra Santokhi taki te a e luku te neki esde, dan a no ben de wan makriki momenti èn ten fu drai a kondre. Omdati baka di den teki a kondre abra, den teki regeringsverantwoordelijkheid, dan a ekonomia ben siki zodanig dati den mus ben go wroko fu tyari oplossing kon na ini den ekonomia problema. Maar Masra Santokhi taki dati te a e luku den rapporten san skrifi fu dorosei orga, dan a kan taki nanga breiti èn bratkanti fu en mofo dati a ekonomia e herstel ensrefi safsafri. Now den de ini a tweede helft fu a regeerperiode. Èn Masra Santokhi taki dati yu abi bigi uitdagingen san mus san den mus pak aan ete. Èn wan fu den uitdagingen na a pisi tori fu den grontori. Want omeni sma den vraag den gron aan, den e kisi den gron, maar yu abi tra sma san e luru den sma gron èn e teki den sma gron owktu. Èn masra Santokhi taki nanga a minister fu GBB, den e piri ai e luku den sma disi, èn ala fromu san e psa tapu a ministerie den sa pak op. Wan fu den sani san a regering teki a besroiti na dati dati den sma san abi domeingron, den kan zet en om kon na in eigendom gron. Èn a pisi tori disi den e kari grondconversie. A taki a grondconversie na wan pisi frantwortu san a regering teki fu gi den sma na ini a libi makandra zekerheid na tapu den gron. Wan tra krasi ede san a regering disi abi na dati dati ondanks a koers e saka èn wan tyin stabiliteit de, toch masra Santokhi taki dati a e si dati den prijzen na ini den wenkri no e saka. Èn fu dati ede den de bezig fu zet food basket op. A project disi mus sorgu dati den pipel kan bai nyan sani bunkopu. Èn a regering wani seri den nyan sani tapu 50% nanga 40% moro bunkopu, in vergelijking nanga den prijs san de na ini den wenkri. Èn masra Santokhi taki dati a pisi tori disi den o du en. Owktu a woningbouwproject nanga a woningnood fu granlanti, na of a woningnood san de ini a kondre, granlanti wani pak a pisi tori disi aan. Èn nanga a moederbank fu wi kondre, Centrale Bank, nanga den tratra bangi, granlanti wani sorgu taki wan 7% regeling kon gi sma san wani bow wan oso. Èn owktu dati na wan pisi maatregel san den o teki fu yepi a libi makandra. Maar den e tan wroko fu tyari a stabiliteit kon na ini a ekonomia, a herstructurering fu a ekonomia e go doro. Èn owktu den e luku fu tan wroko nanga IMF, sodati IMF kan lusu a moni san regering abi rekening tapu fu sorgu taki verder stabiliteit kon na ini a kondre. Èn IDB nanga tratra moni-orga fu grontapu o tan yepi kondre, sodati in de komende resterende mun san de ini a regering disi, granlanti wani sorgu taki vooruitgang kon nanga ontwikkeling. Te yu e luku den ontwikkeling san o kon na ini a oli nanga a gassector, dan wi kondre mus de ready tapu difrenti gebieden. Wan fu den gebied san un kondre mus de ready na a luchtvaartsector. A pisi tori disi Vijay Chotkan, directeur fu NV Luchthavenbeheer, ben taki nanga STVS nyunsuman. Masra Chotkan feni taki dati moni mus meki vrij fu kan rehabiliteer a landingsbaan fu Johan Adolf Pengel Luchthaven. Want a landingsbaan mus voldoen na internationale standaarden. A taki dati a landingsbaan fu wi luchthaven a langa ongeveer 4 kilometer. Èn un mus seti en kon, want te a oli nanga a gassector o bigin lolo, dan difrenti opulangi o saka na tapu wi luchthaven. Èn un mus man accomodeer den opulangi disi. Dus a rehabilitatie fu a landingsbaan de prenspari. Èn no ya so, dan nanga difrenti aannemers den e luku fa fu hori wan aanbesteding èn luku fa granlanti kan meki moni vrij fu kan seti a pisi tori disi. Ma masra Chotkan ben taki nogmaals dati un mus seti a pisi tori disi, omdat moni de fu meki èn a kondre kan verdien nofo moni te a landingsbaan e voldoen na internationale standaarden. A regering sa du ala san de na ini en makti fu sorgu dati den landbouwers san abi gron na ini a westen fu a kondre, Nickerie, den gron fu den landbouwers disi sa de beschermd. A pisi tori disi masra Santokhi ben pramisi den buru di a ben tyari wan waka go na en Nickerie. Want masra Santokhi taki a wani sorgu taki a no soso aleisi e prangi na en Nickerie, ma owktu a pisi tori fu tuinbouw mus seti. Want a agrarische sector mus ontwikkel owktu na en Nickerie. Fu dati ede ongeveer fo parki landbouwers kisi gron fu kan du na tuinbouw. Èn a tuinbouw mus sorgu dati a voedselzekerheid na ini a westen mus de gegarandeerd. Masra Santokhi taki dati ala sma san wani prani èn lever wan bijdrage gi a agrarische productie mus kisi a gelegenheid disi. Èn a no wan en Nickerie masra Santokhi o sorgu taki den buru den gron de bescherm, ma ini a heri kondre. A taki now ya so granlanti de bezig nanga wan koniman fu India fu sorgu taki tapu a gebied fu organische voedsel den buru sa kisi leri fu prani organische voedsel. Dati wani taki yu no abi fu gebruik no wan chemicaliën te yu e prani yu gruntu. Èn te a project disi e lolo moi, dati wani taki a organische voedsel san wi e produceer kan exporteer go na dorosei kondre, sodati moro moni sa kon na ini lanti kasi. Lukuman, grantangi fu di yu teki yu ten luku a nyunsu aflevering disi fu tide, woensdag 20 december. Wi e bari odi, èn te Gado wani wi e miti freida baka ini wan nyun aflevering fu STVS Nyunsu.